Hai ripengrang, angni biming Pridila R Marak ong·a. Anga na·simangko dingtangmancha mitela aro Nokgipa Isolkoba mitela. Chingni channel-ko na·simangni dakchakbeanina, subscribe ka·anina, anga na·simangko mitelatenga. Na·simang chingni video-ko name nikja ong·oba, na·simang chingna ka·saa aro chingko namen chuata mo. Bilongen na·simangni dakchakachi chinga dingtangmancha tangdororangna gita man·enga. Aro mikkangchiba na·simang chingna dakchakaniko on·pachina anga mol·molatenga. Chingni channel-ko gitalgipa manderang, na·simang ka·sapae subscribe ka·bo aro like ka·bo aro share ka·china na·simangko mol·molatenga. Na·simangni dakchakanichi chingna Google AdSense sokbaha. Ia na·simangna mesokatenga. Iagipa. Nikatengaba mo? Ia. Ian skanggipa Google PIN chingna sokbachenga. Ia Emmanuel Sangmani channel-ona sokbaa. Ian angni mandeni biming ong·a. Angni mandeni bimingni channel ong·a. Goregaon, East Mumbai, 63-oni iako chinga man·soa. Iasan da·alni video-de. Na·simang sakantikon mitela. Bye bye.